ada orang lewat, wedding nisseng makkeda aga isse'na ero atinna tau lalo. Iya to patudang wae. Ada namanya itu air maulid. Kesuksesan anak dan suami itu adalah berada pada kekuatan doa istri itu sesungguhnya. Berdoa ya. Gettengi ritu limanna lakketta lokko melo doangngi. Dan ini bagus diamalkan, Bapak Ibu. Tapi maderri mi yallupai. Mengatakan seperti itu bahwa ko puraki manre aja tataro marakko penneta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah atas segala nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan hari ini kita hadir bersama untuk papole ritu seddi kegiatan yang insya Allah luar biasa berkahnya, luar biasa manfaatnya, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir, hampir setiap masjid dan musalla di Indonesia itu melaksanakan peringatan Maulid, Bapak Ibu. Bahkan terkadang dilaksanakan di sekolah-sekolah, di instansi dan kantor-kantor itu melaksanakan peringatan Maulid. Berarti peringatan Maulid di Indonesia itu sangat luar biasa hebatnya. Tapi ingin saya sampaikan pada kesempatan kali ini bahwa ternyata kemudian peringatan Maulid itu bukan hanya di Indonesia dilaksanakan, tapi hampir seluruh dunia orang melaksanakan peringatan Maulid, termasuk di Mekah. Jadi namoto ko Mekah mammaulu moto tauwe. Jangan ki mengatakan bahwa ndak ada maulid di Mekah. Ya. Orang bermaulid juga. Maka Bapak Ibu saya muliakan, kalau kita lihat cara orang bermaulid di luar negeri itu sangat luar biasa hebatnya. Katakanlah Brunei Darussalam. Di Brunei Darussalam itu, itu informasi dari teman dosen yang ada di sana. Dena wekka siseng mammaulu tau lalenna tasseddi masiji, seddi musalla dalam satu tahunnya. Tapi berapa kali orang di sana bermaulid, Bapak Ibu? 12 kali. Wekka 12 mammaulu tau lalenna seddi masiji, seddi musalla dalam setiap tahunnya. Mulai 1 Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal orang selalu bermaulid, Bapak Ibu. Kira-kira idi ko masiji ta Nurul Falah, wekka siaga tarancana mammaulu iye taungnge? Sisemmi? Wih, maka dulu. Dan ada lebih hebat lagi, Bapak Ibu, di Cape Town, Afrika Selatan. Itu ada orang Soppeng, peneliti itu pernah berkunjung ke sana di Cape Town itu, Afrika Selatan. Onronna Syekh Yusuf Al-Makassari meninggal dunia. Jadi di sana itu ada kuburannya, Pak. Tapi ketika kita ke Gowa, juga ada kuburan di sana. Ya. Tapi ya, ko loki Cape Town aja lalo takkeda engka kuburuna Syekh Yusuf okko Gowa. Marah itu orang di sana. Ya. Di Cape Town, hadirin saya muliakan, orang bermaulid bukan hanya 12 kali, tapi 6 bulan dalam 1 tahun. De nafaja mammaulu tau esso-essona wenni-wenninna orang bermaulid. Apa yang terjadi, Bapak Ibu? Dulu di Cape Town itu kondisi alamnya sangat gersang. De nafada ko pao. Menurut Pak PJ Bupati tadi bahwa luar biasa di Pao ini. Tapi kedua mengala kasi sami onrong laingnge. Itu hebatnya. Dulu di sana, Bapak Ibu, itu gersang. Tandus, kering kerontang di sana itu di Cape Town itu, Afrika Selatan. Sebelum degaga itu Syekh Yusuf Al-Makassari. Degaga tanah-tanah wedding jaji. Tapi selama beliau berada di sana, alhamdulillah, berubah wajah dari dulunya kering menjadi subur sesubur-suburnya dan menghijau, hadirin saya muliakan. Apa yang dilakukan? Karena selalu bermaulid di sana, Bapak Ibu. Jadi, iyatu sitongenna ammaulukengnge luar biasa barakka'na, Bapak Ibu. Aja lalo na de tu mammaulu. Iya. Nah, pertanyaannya adalah, kenapa maulid itu berberkah, Bapak Ibu? Magi na barakka ladde yasengnge maulukeng? Ada seorang ulama dari kota Tarim itu, Hadramaut. Tarim itu adalah kota suci kedua di dunia setelah Makkatul Mukarramah. Di sana itu banyak wali-wali Allah yang tinggal, Bapak Ibu. Ketajaman mata hati orang di sana di Tarim itu sangat luar biasa. Ketika ada orang duduk-duduk, kemudian ada orang lewat, wedding nisseng makkeda aga ise'na ero atinna tau lalo iye. Makkeda iye tau makalasi lalo iye, pabbelli tau lalo iye. Itu bisa terbaca, Bapak Ibu, dengan ketajaman mata hati orang di Tarim itu. Ada seorang ulama menulis sebuah buku yang bernama, yang berjudul Al-Fawaidul Mukhtarah. Di situ disebutkan bahwa ketika orang bermaulid, ketika orang membaca Barzanji, dan ketika orang menyebut atau menyampaikan kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya hadir Rasulullah di tempat itu, Bapak Ibu. Banyak ulama-ulama khawas yang melihat secara langsung kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nita secara langsung hadirekenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko hadir Nabitta, Bapak Ibu, pasti mabbarakka itu onrongnge. Jauh dari berbagai musibah yakko hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Puang Allah Ta'ala makkeda iye. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Tengngengki ritu Puang Allah Ta'ala nacalla mennaro sasseddi wanua, seddi wilayah, ketika engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka, Bapak Ibu. Ya. Jadi, iyatu nassabari magi biasa to narekko engka bolana baru, mabbarasanji, ya. Makko motoro di ko mai Pao. Ko engka bolata baru, barasanjiki, iya. Ada yang berkomentar. Apa itu makkokkoe mega ladde tau macca makkomentar. Ya. Namu de pa napahang aga na komentari ni. Itu maderri salah paham, Bapak Ibu. Jadi orang Arab mengatakan, "Ta'allam summa takallam." Agguruki jolo nappaki makkomentar. Supaya de to salah paham ya hadirin hadirat. Pakanesse jolo, pakanasu jolo, nappa komentari ye. Nah, ada yang berkomentar makkeda, "We, magi na barasanji baca ko tu menre bola baru? Kenapa buka Al-Quran?" Na manessa je tu nasa appalanna seddi huruf Al-Quran ibaca kan 10 appalanna. Maka sina barasanji baca. Orang seperti ini sesungguhnya dia tidak memahami bahwa iyaro punnana bola nakkeloreng hadir Nabitta ko bolana. Yakko hadir Nabitta ko bolata, insya Allah pasti matenna pinaditta. Salewangeng pinaditta, de to rangkasela, de to bata-bata, de to matau, de to tassele-selengnge. Magi manyameng pinaditta moro ko bolata. Apa biasa tungka bola maseta-setang ya. Akkeda ko iya nasala leko ko bolaku de umur matinro, maddeka. Semage, madari rasa ku tengnga benni, samanna ka nyarang lari. Oh, maka seperti itu ya. Seperti itu perasaannya. Nah, kalau seperti itu, hadirin hadirat, obbireng pugasara sekecamatan Metro Bulu. Lo mabbarasanjingekki ko bolata, insyaallah aman itu peneddingta monro bolata, nasaba magi hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyatu nassabari yakko mabbarasanjiki, terutama ko makkedde tauwe, millauki tellu ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pertama, surona Puang Allah Ta'ala, meloka kasi siruntu sibawa idi. Yang kedua, makkedaki, surona Puang Allah Ta'ala, angakuika kasi ummata. Yang ketiga, kita mohon kepada Allah, makkeda, surona Puang Allah Ta'ala, aringa kasi syafaatta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Nah, kemudian Bapak Ibu, yakko mabbarasanji tau mammaulu tauwe, itu kaminang makanja to patudang wae. Ada namanya itu air maulid. Patudaki wae, sikaca atau wae magelas ya, atau wae botol. Di dalam kitab Madarijus Su'ud yang ditulis oleh seorang ulama Indonesia terkenal dunia, yaitu Syekh Nawawi Al-Bantani. Yakko engka to mammaulu mabbarasanji, kemudian patudaki wae sikaca, hadirin saudara, masuk 1000 rahmat di tempat ini, air itu. Sisebbu tajang tama ko tu, sehingga ko engka tau minungi, de namate atinna tu tauwe. Makanya itu narekko engka misalnya mahalul qiyamah atau mabbarasanji pada onnaro, bukka iyaro wae rinutta iya. Kemudian tabawa rewe, tapinung anakta, tapinung appota, insya Allah de namate atinna tu anak-anak iya. Kalau hidup hatinya anak-anak kita, Bapak Ibu, appota tuo atinna, insya Allah ko massikola matu mesti cerdas. Nasaba tuo atinna, tapi ko engka anak mate atinna, pada salama. Nalasai ulunna gurue. Betta toni. Iyatu makko engka anakta lamba-lamba doding, dodong-dodong watakna, Ibu. Oh, Ibu. Ko engka anakta madodong-dodong watakna, alaki wae sigalong. Seleng mana? Alaki wae sigalong, Bapak Ibu. Kemudian tabuka iyaro wae sigalongnge pattutu'na. Kemudian tudaki madeceng-deceng mangolo lo kiblae. Menghadap ke Ka'bah ki, nasaba de'ga tu gaga onrong kaminang makanja onrong mangolo, sangadinna angolo ko Ka'bah, Bapak Ibu. Agi-agi melo tapogau angolo Ka'bah ki. Namu meloki kawing, angoloki lo Ka'bah, aja mangolo lo lise. Kalalu iyaro ko melo ibote melo kawing. Nasappai angolonna nagai. Manaka angolonna ulai musappa. Iya. Nasakegi angolonna nagai koe. Manaka angolonna ulai sappa. Angolotta idi kaminang makanja iyanaritu Ka'bah, Bapak Ibu saya muliakan. Nah, tudanni napatabacangnge Bismillahirrahmanirrahim, ikka 726. Wah, mai. Detto da maitta, Ibu. Paling ya 15 menit lah sampai 20 menit lah. Mittai ko ma-Facebook ki. Kan begitu. Ya ko ma-Facebook i, lettu cappu casna HP-na, de narasakan lah, silalong ko langsung ma-Facebook, cappu ni casna. Pada majjajani ro. Ya ko bismillah nasaba maka itta. Ya. Nappa tapenungngi anakta siminggu, insya Allah ada perubahannya itu nanti ya anakta. Wedding jaji gurunna ko sikolae makkeda, "Wah, engkana harapang wita ananae. Engkana cedde." Yakko makkeda melo si kettamba-tamba, hadirin saudara, talinga si sigalong. Tapakosiro. Wedding moi paggenne katellu sininna to malebbi ki hadir. Tapi biasanya tu sisemi, insya Allah, engkana cedde tu manu, engkana cedde tu peningkatan. Ya. Ya, seperti itu ya. Nah, jadi iyanaro nassabari nabbarasanji tauwe okko bolana, saba melo napahade Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka biasa tau narekko pura melli oto baru, mabbarasanji tauwe. Mabbarasanji mentokki di kemai, Pak. Engka oto ta baru. Ya. Baka biasa ro pabbarasanjie, menre siseng koro lalenna ro otoe mabbarasanjie. Menre koro. Engka si makkomentar. Engka sila komentar. Aga komentar nasewe bele-belenna tongko-tongko na pogasare ko lapau. Nasemagi, engka mere ko sicipi-cipi mabbarasanji onro macike. Pake kita melo menre, nangka bolana punna oto e. Masagena maloppo diri sunnakan, kenapa ndak di situ orang baca barasanji? Nah, de siro napahangi. Makkeda iyaro akkattana punana oto, magi nakulo laleng mabbarasanji, karena dia mengharapkan kehadiran Rasulullah ko lalenna otona, Bapak Ibu. Sehingga ko hadir Nabitta ko otota, pasti manyameng pinedditta, salama-salama ritu otota tapake murusu urusan linota iye. Engka ko Sengkang Cina. Cina, yasengnge Cina, tau muto. Ka biasa engka makkeda taniana tau. Tau muto. Pura melli oto baru. Pura melli oto baru. Supirina kebetulan selleng. Ya, supirina kebetulan selleng. Weh, iyaro otona capaja malabala. Cedde talleppo si, taggeso si. Ya, apa itu oto baru taggeso samanna titta mira. Ya. Kan begitu ya. Jadi makkeda iyaro supirina, "Oh, bosku." Ka makkokko sir makkokko, "Bosku." Ya. Pura moga naseng tabbarasanji otota. Naseng aga yaseng. Ya, karena dia baru mendengar apa itu mabbarasanji. Aga iyaro barasanji, makkeda iyaro sai barasanji, engka ibaca kessana Nabi Muhammad. Ko puraki biasaki manre bale, masa manre beppa. Jadi akkedai, aga gunana? Nasa yakko pura tu yabbarasanji otowe, biasa tu salama-salama, manyameng yola, dena malomo lolonga apala. Nasa barasanji ni pale? Barasanji ni? Nah, nabbarasanjingeng. Nabbarasanjingeng tu na rucina. Selama pura nabbarasanjingeng, alhamdulillah, de nangka nalonga bala. Lettu cau ipake roto e. Weh, sisenna melli si oto baru rucina ero. Nasuro si ro supirina mabbarasanji, sa barasanjingeng si, engka si oto baru. Nabbarasanjingeng, hadirin, ini bukan Islam. Ya. Jadi namo tania selleng yako mabbarasanji lolongeng barakka. Namo tania selleng ko mammaulu lolongeng barakka. Kenapa? Karena Nabi memang bukan rahmatan lil muslimin. Rahmat hanya khusus orang Islam, bukan. Tapi Nabi adalah rahmatan lil alamin. Rahmat pada seluruh alam. Sininna. De'ga nakecualikan, ya. Nah. Jadi, narimakko sininna to malebbiki hadir, itu barasanji. De nawedding dicapa-capa senga mauluka barasanjinge, Bapak Ibu. Bahkan iyatu yasengnge ammauluka wedding dipake mattinja. Bisa dijadikan nazar. Riolo pada masa Khalifah Abdul Malik bin Marwan, engka seddi kallolo terancam nyawanya akan dibunuh oleh khalifah pada saat itu. Melo yuno. Magi na melo yuno, iyaro kalloloe napuji ritu maccule nyarang, selalu main kuda-kudaan, pacuan kuda. Tiba-tiba suatu saat itu dia tidak bisa mengendalikan kudanya. Weh, engka mana anakna rajae maccule-cule, weh, na lalengnge. Napejja, langsung mate. Langsung mate. Informasi itu sampai kepada raja itu, makkedai, "Mate anakmu, mate anakta." Naleppoi tu nyarang, napejjai kallolo. Wah, suruh sappa. Suruh sappa. Ditangkap, hadirin yang saya muliakan. Fangolo. Iyaro tempona depa namaddeppe ero kalloloe, liwa cena raja, makkeda, "Iya memeng ka matu, lao panrasai. Lao uno anakna. Mana kana uno anakku." Tapi ada sesuatu yang aneh, Bapak Ibu. Tempona maddeppe iyaro kalloloe, yolona rajae, tina cawa iyaro rajae, de naulle macai. Amu alena heran tu, kenapa saya bisa begini? Padahal liwa ceko naik, kenapa saya nggak bisa marah? Tuli macawa tu, tuli macawa, tersenyum-senyum, oh, naik kallolo. Sampai-sampai ro rajae makkeda, "Hei, kallolo, musereka kapang? Mana ka de ulle macai ye?" Nah, Naseng de kasi, de gaga ugaukekke. Naseng apa le mupogau? Naseng de gaga. Jadi makkeda rajae, pakke pale kalolo. Yakko tapaui rahasiata, waddampengi dosata atas salatta. De unoki, de upeddiriki, de najajiki, Anda bebas sebebas-bebasnya. Yang penting tapaui ero tapogau e, magi de ulle macai. Jadi makkedai iyaro kalloloe, iyaro naseng iya selama ritu ifangngoloka lo ridi, itiwika mangolo, selalu saya katakan dalam diri saya, dalam hati saya, iyako salama-salama lempuka matu kasi, de to marigaga, de to ifaddirika, de to ihukunga, de to iunoka, wa maulukekpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, iyaro nattinjakeng. Luar biasa. Ini, Pak, sudah dicoba ini. Itu bisa dilihat di dalam kitab I'anatut Talibin Syarah Fathul Mu'in. Ya. Jadi, de marigati pake, ya. Mattinja, makkedai Fuang. Yakko lulusu muka matu P3K. Ha. Kakak apa mendaftar P3K? Wa mauluka fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko lapangan Lasinrang. Wah. Oh. De, tappa lulusu. Insyaallah. Yang penting matu-matuki. Atau engka kallolo makkeda, "Iyakko lolongemmuka jodo iye taungnge." Ah? Ya, wa maulukeppi Nabi Muhammad, lebih maroapi banding ko nurupala. Ah, insyaallah. Atau mungkin ada orang sakit, mitan malasa. Fo yakko madisikka, wa maulukengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah itu bisa, ya. Atau mungkin ada mengatakan begini, "Yakko iya mua matu terpilih Bupati Pinrang, wa maulukeppi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih ramai dibanding apa yang kita lakukan selama ini." Bisa saja. Nasabbiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, ya. Ya. Jadi itu luar biasa itu maulid, Bapak Ibu, ya. Jadi saya selalu katakan begini, selama engka kesempatan, selama engka kemampuan, aja lalo na de tu mammaulu, ya. Nasaba magi turunni barakkai ritu narekko tu mammaulu untuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kurang lebih 500 taung melo'na jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sininna makkunrai engkae lakkainna selalu berdoa kepada Allah dengan doa yang sama. Aga paddoangenna? Makkedai, "Tennafodo idi jajingengngi ritellai Muhammad." Itu doanya, Bapak Ibu. Sininna makkunrai engkae lakkainna millau doang maneng. Tennapodo naseng idi jaji Nabi Muhammad, samagi yakin seyakin-yakinnya bahwa nigi-nigi jaji Nabi Muhammad manessa tama suruga, ya. Nah, pertanyaannya, kenapa wanita yang berdoa? Kenapa perempuan yang berdoa? Matanya lakkainna. Begini, iyatu paddoangenna tu makkunraiye tiga kali lebih cepat diterima doanya oleh Allah dibanding paddoangenna lakkaiye. Jadi, dampa-dampaki di buranewe, dodo-dodo tu makkurassoro ya tu paddoangetta ini. Ya, apa makkunrai tiga kali lebih cepat, speednya itu lebih hebat. Kecepatannya luar biasa itu. Wekka tellu lebih maceppa itarima paddoangetta di makkunraiye dibanding paddoangenna idi uranewe, terutama lakkaiye. Ya, makanya itu narekko engka hajjatta, Ibu, oh, Ibu, ya, ko engka hajjatta, engka perluta, engka kebutuhatta yang sangat besar misalnya, makkeda ajana lakkaitta tasuro millau doang, idina, pakanjaki pillau doatta, insya Allah. Karena di situ sumber keberkahan sesungguhnya, Bapak Ibu. Makkeda Anre Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair itu bahwa kesuksesan anak dan suami itu adalah berada pada kekuatan doa istri itu sesungguhnya. Jadi, iyatu nasabari aja lalo nangka carobiangi benena, iya. Aja. Tafarake lalo beneta. Iya. Aja tabellei beneta. Apa itu dua tu ko ribona lino de dibellei. Tembus itu. Memang diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, indokta, mamakta, jangan pernah kita bohongi. Dia tembus itu, Bapak Ibu. Bahkan dari jarak jauh itu bisa dia rasakan, dia bisa tahu itu, hadirin saya muliakan, kondisi anaknya, hadirin, hadirin, itu ibu. Biasa engka tomatoa makkeda, kurasa-rasa iye samanna mala masemmeng-semmeng anakku iye ko Massere, di Mesir. Ternyata ditelepon betul. Magaki naseng, tellungesso na masemmeng. Tembus itu. Jadi, na wedding belle itu. Yang kedua, de na wedding belle baineta. Tembus itu. Ya, ko natanaiki bapak dari mana ki, jujur bawani, aja na maega komentar, anu, banyak anu begini, aja na tapauni. Aja na maega alasan. Dia bisa baca itu, Bapak Ibu saya muliakan. Ya, aja lala ya. Kita pakai baineta. Itu sumber keberkahan, Bapak Ibu. Banyak tokoh-tokoh nasional di Indonesia itu, tempona tuo bainena luar biasa sukses, jabatan begitu tinggi. Tapi sisenna mate bainena, berubah. Magi, deni gaga sumber berkah. Ya. Dan mungkin juga di Pinrang ini banyak orang-orang sukses, berhasil betul. Tempona maga, nasa tempona tuo bainena. Makkokkoe nasa dena napada biasa, nasa magi, mateni bainena. Gitu ya. Nah, jadi itu luar biasa ya. Nah, jadi narimakkuannanaro makkunrai millau doa. Dan tempat yang paling bagus di tempat berdoa sebenarnya, Bapak Ibu, okko ri masijie. Di masjid itu, Bapak Ibu, adalah tempat yang paling bagus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling bagus lagi, okko onronna imangnge. Okko onronna imangnge, iya. Tempat yang paling berberkah, Bapak Ibu, itu berdoa di dalam masjid adalah di tempatnya imam berdiri, mihrab namanya. Coba bayangkan, Maryam de nengka nallakkai, tidak pernah bersuami dan tidak bersama dengan laki-laki, hadirin saya muliakan, dia bisa melahirkan seorang anak. Bahkan menjadi nabi iyaro anakna, iyaro Maryam, Bapak Ibu, Nabi Isa alaihissalam. Secara logika, Bapak Ibu, tidak mungkin bisa melahirkan seorang anak sebab de nengka nallakkai. Kira-kira ko taunna Kecamatan Mattiro Bulu itanai, makkeda weddiga memmana tau de'ga lakkainna? Aga jawabanna? Naki de'na ulle. Engka lagi biasa lakkainna tauwe maderri de'na memmana. Ka. Tapi Maryam bisa, hadirin saya muliakan, Maryam bisa. Aga passabarenna? Nasaba iyaro Maryam selalu berdoa di mihrab. De' napaja massikkiri, mello doa, mabbaca dan seterusnya di mihrab, Bapak Ibu. Sehingga lolongeng barakka maraja sesena Puang Allah Ta'ala, bisa melahirkan seorang anak. Sehingga saya biasa katakan begini, yakko engka mua lakkaitta, engka mua beneta na de'pa gaga wijatta, kusidiki berdoa. Gettengngi ritu limanna lakkaitta lokko mello doangngi. Insya Allah mabbarakka itu ya. Jangan ke mana-mana. Aja seto lokko ri wirinna saloe mello doang. Ya. Aja na to mangolo ku posina bolae. Kaka he, de' pakasi gaga wijakku. Aja na nakkoro ko kilo mello. Sini bagus. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, magi na melo ritu makkunrai wettuero 500 tahun sebelum lahir Rasulullah, melo ritu jaji Nabi Muhammad sampai itu tadi ya. Ni yakin makkeda nigi-nigi mimmanaki Nabi Muhammad, manessa tama suruga, nasaba magi pasti pura sigessa uli'na sibawa uli'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pernah bersentuhan kulit Rasulullah itu dijamin masuk surga, Bapak Ibu. Aga naseng Nabitta, "Man safahani," nigi-nigi mewaka majjama, pura mewaka majjama, dakhalal jannah, matteru tama suruga. Au safaha man safahani, atau pura majjama-jama sibawa tau pura majjama sibawa iya, meskipun tidak secara langsung dengan tangan Rasulullah, tapi engka tau atau engka benda yang pernah disentuh oleh Rasulullah, kemudian isentuh toni, gessa toni, maka insya Allah kita juga mendapatkan jaminan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, itu berjabat tangan intinya bersentuhan. Ya, sebab iyapa tireke sama majjama-jama tauwe, iya ko sigessa ro limatta, terutama pada limatta, ya. Di dalam kitab Sab'atu Kutubin Mufidah, engka persyaratan yaitu sing majjama-jama rega berjabat tangan, ya. Tidak sekedar orang berjabat tangan, Bapak Ibu. Iya panassa yaseng ajjama-jamareng, yakko terpenuhi empat hal, hadirin. Yang pertama, kita majjama-jama, kita memperlihatkan wajah yang ceria. Nah, bettuanna sioloki makanja ko majjama ki, pangkatu tu majjama, laingngi majjama, le tanita. Tak begitu. Aga je anggota ya. Ya, jadi harusnya sioloki. Kemudian tappata ya, ceria-ceria. Hanya passeru matatta majjama ki. Muselungi tu tau. Supaya tasseleng majjama anggota. Iya. Yang kedua, narekko majjama-jama ki, ipasigesse pale'na limae. Jadi, iye, harus sigesse iya ko majjama-jama ki. Sigesse apa? Tacoba ni. Iya. Engka biasa tu majjama makkomi. Kalau ada orang jabatan seperti ini, depa najjama senna, nappa napasigessa cappa'na limanna. Nah, itu ya. Depa naireki itu majjama-jama, Pak Ibu, makkoro iye. Yang ketiga, narekko majjama-jama ki, makkeda to massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli, ya, atau sallallahu ala Muhammad, terserah salawat apa yang kita mau baca. Karena salawat itu kan banyak, ada salawat Jibril, ada salawat Nariyah, ada salawat Busra, ada salawat Isgil, banyak salawat. Ya, misalnya salawat Jibril, ya sallallahu ala Muhammad. Magi yaseng salawat Jibril, Bapak Ibu? Nasaba malaikat Jibril yang pertama mengajarkan salawat itu kepada Nabi Adam, tempona itu melo napubainena telah Hawa. Nah, iyatonaro mancaji maharna Nabi Adam okko Hawa, yaitu salawat okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu pada saat diciptakan, ipancajingeng itu Hawa lalenna suruga Nabi Adam, itu langsung mau disentuh. Tappa melo nagessa ero Nabi Adam ero Hawa. Begitu cantiknya itu Hawa, Bapak Ibu. Saya ingin menyampaikan di tempat ini bahwa kecantikan Hawa itu melebihi kecantikan bidadari. Kalau selama ini kita paham bahwa dena gaga cantik bidadari, ndak, kalah itu sama Hawa. Gangkanna tempona nita, hadirin saya muliakan, Nabi Adam mita Hawa langsung tappa managessa. Tapi pada saat itu sampai hidin wedding mugessa sampai Anda itu menikahi, kemudian ketika Anda menikahi harus memberikan mahar. Jadi maka Nabi Adam, "Ma mahruha?" Aga maharna iyaro Hawa? Makanya malaikat Jibril, "As-salatu ala Muhammad." Salawat lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, diajarkanlah bahwa baca makkeda sallallahu ala Muhammad. Itu salawat Jibril. Tapi biasa tu ko nakelong anak-anak e, natambah-tambahi, natambahi munrinna. Biasa tu makkeda anakta, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Eko aslinna gangkami ro sallallahu ala Muhammad. Dan ini bagus diamalkan, Bapak Ibu. Kega wettuna amalkan salawat Jibril, persis ko puraki massempajang subuh, ya, ko puraki massempajang subuh, sebelum berubah ero carata tudang ri wettu purata mattahiyat terakhir, persis puraki mabbere selleng sebelum istighfar, tabaca sallallahu ala Muhammad ikka 100. Insya Allah dimudahkan rezekita dan seluruh urusan-urusan duniata malomo ritu ye. Itu ko asal tapannennungi ro ye. Asal puraki massempajang subuh, sebelum berobat, model tu dudukta, baca itu sallallahu ala Muhammad. Biasanya sekitar 5 sampai 6 menit selesai itu ya. Ndak lama itu ya. Tapi maderri mi yallupai. Tappa istighfar, ya astagfirullah. Pak, ya biasa ngatta ya. Ya. Nah. Jadi makanya ko dibaca ya, sallallahu ala Muhammad. Ya. Tamalka ya, insya Allah. Nalomo-lomoki tu paddelletta Puang Allah Taala ya. Ya ko meloki pakanja, tambaiwi, pakanjaki sempajang duhatta. Sempajang duhaki. Ya. Tapi ko puraki massempajang duha minimal dua rakaat, aja tappa tasale onrotta. Engka kuncinna, ko engka tu kuncinna ya sempajang duha iya. Ya ko puraki massempajang duha, tudakki jolo. Tabaca inna a'tainakal kautsar wekka 14, nappa tasale onrota, itu kuncina hadirin semuanya sampai duha. Biasa engka tau massempajang duha, iyana pura tappa nasalaini onronna, laoni, madde'ni, nasalaini onronna. Harusnya duduki dulu. Tudakki jolo hadirin semuanya, kemudian tabaca inna a'tainakal kautsar wekka 14, insya Allah itu bisa dimudahkan juga rezekita. Ya. Pa itu inna a'taina luar biasa barakka'na. Termasuk ko puraki manre, Bapak Ibu, ko puraki manre, aja tataroi marakkoi penneta. Ini pappaguruna anregurutta Kiai Haji Muhammad Abdul Pabbaja, okko Tawallekko, ya. Beliau itu mengatakan seperti itu bahwa ko puraki manre, aja tataroi marakko penneta. Tapi taboloi wae. Kemudian pada saat itu bacakan inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Nappaki mellau doang makkeda, "Eh Puang, aja kasi taparakko dalle'ku pada-pada rakkona iye pennewe." Karena ada orang hadirin semuanya marakko tongeng sa dalle'na kasi. Tania pato batena makkareso, makkeda bali bolana, iyanatu tau tania pato. Nasemagi, maderri depa naompo matanna esso, nasalaini bolana lo sappa dalle. Bahkan kadang-kadang labupi matanna esso nappa engka rewe. Tapi de ya kasi nita matai. Makko moto ero. Magi marakko dalle'na. Jadi harus hari ini sebelah harus ada doa. Aja tandalkan magalaka makkareso, maccaka mabbalu dan sebagainya. Aja. Harus diimbangi dengan doa, Bapak Ibu. Istilahnya adalah usaha dan doa. Sehingga aja namarakko dalletta, apalagi malampe toni sungetta. Ya. Malampe sunge madodo dalle. Akkeda tau lampe sunge dalle kunru. Ya. Ya, betul, jampa makitu ke buat dalino, mungkin lah. Kayak de to kasi namitta manrasa-rasa. Tapi ku malampe murutta na marakko dalletta, makunru. Ya. Tambai pi pimeng. Iya ko melo kita mari bolata, assalawaki Nabitta. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nappa tabaca qul huwallahu ahad. Melo kita mari bolata. Nabi mengatakan, "Man qara qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilatahu, nafatil faqru min ahli zalikal bait wal jiran." Nigi-nigi tibbaca qul huwallahu ahad, ko tama ri bolana, dihilangkan kefakiran, kemiskinan dalam rumah itu, bahkan namo aparisenna bali bolana, ipattedde to ri Puang Allah Ta'ala. Barakka'na itu narekko mabbali bolaki to menge baca-bacana, ya. Makanya itu narekko meloki mabbangun bola, Ibu, Ibu, ko meloki mabbangun bola, sappaki jolo bali bola. Bettani pitte-pitte bali bola, kega mega ega pas, baca-bacana, paddongenna, sikkirina, iyaro iya mabbali bola. Apa namutani dibaca diri sebenarnya kaleni barakkana, samagi bali bola. Aja tasappa ero bali bola pannanakangnge. Paggosipe, aja. Makkeda tu matu tai pada-pada bali bolana. Wah. Jadi cari, makanya Nabi mengatakan ada al-jar qabla dar, ya. Al-jar qabla dar, kata Rasulullah, carilah tetangga sebelum Anda membangun rumah. Ya. Cari tetangga yang tepat. Nasa, ai masoli tane koro, Bu, nasa aja nah. Aja nah persoalkan solina. Yang penting makanja bali bola. Namo masempo iyaro ellinna tanae, iyako passasang maneng wali-wali bali bolata, de gaga nyameng. Mancaji tokki tu matu passasang. Naseppallagang maneng koro seddi RT. Wah, wah, seddi belo. Jadi hadirin-hadirat, kata Rasulullah, carilah, ya, carilah tetangga sebelum Anda membangun rumah. Ya. Nah, itu. Itu hebatnya. Jadi, ko tamaki bolata, Bapak Ibu saya muliakan, baca ero asenna kul huwa. Ya, ko tamaki nari tabaca, rewoki pimeng. Masuki jolo. Magi tu selalu tu kul huwallahu. Jadi itu insya Allah, ya, insya Allah itu akan dimudahkan semuanya, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Ya. Nah, jadi iyaro nakkattai sitongenna ye. Magi namelo ritu okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Ya. Melo dijaji Nabitta saba itu dirindukan. Ya, dirindukan, ya. Kemudian seterusnya tempona jaji Nabitta itu langsung dibawa oleh neneknya masuk di dalam masjid, tama ko lalenna masjid. Jadi onro kaminang pertama dipatama Nabitta tempona jaji adalah masjid, sampingnya Ka'bah. Magi ditiwi Nabitta tama ko masjid tempona buat jaji? Karena begini, anak itu, Bapak Ibu, tabe, ini penting. Iyatu ananae agi-agi onrong itiwi ri wettu bunga jajina itu akan berkesan dalam hidupnya sampai seterusnya itu. Iya ko masiji jolo onrong pertama, pasti sipuji masiji matu anakta. Sama dengan Rasulullah, de namanya mappineddinna Nabitta massempajang kecuali okko pi lalenna masiji. Karena itu dari awal latihannya seperti itu. Tapi ko engka anana nappi munga jaji tappa ipatama ko Alfamart, dena. Cede-cede, mama, Alfamart. Karena itu latihannya. Ya. Dibawa masuk, ya. Jadi mancaji agura Bapak Ibu, idi maneng ke hadir, ya ko engka anakta jaji, Ibu, ko engka anakta jaji, kamu pakai melo mi mana ko? Apa mega ni tak wajah-wajah pensiun? Ya. Mega ni kasi, asal cau nak iya. Paja nak. Ya, ko engka anakta jaji, Bapak Ibu, sebelum rewe ri bolata, iko makanya perawat ya atau dokter ko puskesmas misalnya, atau rumah sakit, Ibu bisa maki pulang besok. Saba wita anakta alhamdulillah sehat-sehat ni. Idi pimeng manu toni, makanja toni kesehatatta. Besoknya itu hadirin semuanya, kalau keluar mi anakta, jangan langsung dibawa keluar ke rumahta. Paleppang jolo ko masini rupala. Bawa dulu masuk anakta di sini, Bapak Ibu, di masjid ini, kemudian bisikkan di telinganya bahwa inilah anak tempat yang paling mulia di muka bumi ini. Ini anak. Kalau Anda mau sukses dunia sampai akhirat, atinulu kita bulan masjid kita, iya. Itu sampaikan. Sebab masjid itu, Bapak Ibu, luar biasa, keberkahannya luar biasa. Termasuk yaitu narekko meloki pakanjaki ekonomita dalam sedi kampung, pakanjaki masjitta. Itu sumber keberkahan, Bapak Ibu. Ko meloki manyameng pakkalinoatta atau tongetta lalenna tasseddi wanua, seddi kelurahan atau seddi daerah, pakanjaki ritu masijitta atau musallata. Jangan dibiarkan terbengkalai, Bapak Ibu. Madodong itu pakkalinoangnge, yakko masola, de namakanja masijitta sibawa musallata, ya. Itu kunci juga itu. Ya, kunci juga itu menurut ulama kita, ya. Ya, tiwi anakta tama. Tiwi anakta tama. Ada mungkin berkata begini, "Nengkalinga ga iyaro anak-anak, yakko ipudangngi makkoro?" Pasti dia dengar, Bapak Ibu. Karena panca indera yang paling pertama berfungsi pada anak itu adalah pendengaran. Inna sam'a wal basar wal fuada. Anak itu langsung bisa mendengar, kemudian nanti selanjutnya bisa melihat, kemudian yang ketiga adalah bisa berpikir. Iyatu nassabari magi bangi ananae ku moga jaji, karena itu bisa mendengar. Seandainya de nengkalinga, de gaga guna-gunana tibangi ananae. Nah, itu nassabari ko engka anak jaji, ibangi, diazankan di telinga kanan, dikamat telinga kiri. Nah, pertanyaannya, niga kaminang makanja bangi ro na ku bunga jaji? Apa ga poga sarae ataupun imam? Ndak. Yang paling bagus adalah bapakna sendiri walaupun anak-anak bangi narekko mau jaji. Kenapa? Sebab iyatu ananae, siapa suara pertama dia dengar pada saat dia lahir, iyatu matu maladde natau werekkadana ku maraja iye. Engka okko Penrang ye, biasa jamaah. Naseng cocok iyatu taseng Ustaz. Ka magi, iyaro anak pertamaku naseng de siseng namaringkalinga ada. Naseng magi, wettunna jaji loka merantau. Wah, lo merantau iyaro bapakna ro. Iya, lo merantau. Tapi alhamdulillah naseng anak kedua, anak ketiga, weh, matturu maneng. Mana saya anak bangi. Jadi jangki heran kalau ada orang mengatakan, "Weh, heran anak saya mita anakku," naseng magi. Mate mani fu imanna koro modelenna. Tapi tania imanna Masjid Nurul Falah mate. Tania Imam Mabela. Iya. Mate mani fu imanna apa makkoro? Oh, ternyata ditelusuri-telusuri, yang azankan anaknya itu tania metto ambo'na. Niga pale? Fu imam. Nah, Nah, jadi itu sabari ko melo jaji anakta, setimbaki di uranewe. Tunggu lahirnya anakta, kemudian azankan telinga kanan, kamat telinga kiri. Cuma persoalannya adalah, iyaro biasa ko melo jaji anakta, isuroki lo makkacobbi di lakkai. He, aja monro ko tu. De tu nassu anakmu. Bah, terpaksa lo makkacobbu. Lahir anak-anak, de gaga bangi, terpaksa tau laing isuro. Iya, mammaling-maling ni. Jadi, itu penting, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Nah, ini penting. Ya, ko pura takama sebelah kiri, Bapak Ibu, anakta, daculinna, kembaliki cepat ke telinga kanannya. Tabacangeng inna anzalnahu lettu cappa'na ko dacculi kananna, insyaallah ko tuo malampe sunge'na anakta tidak akan berzina sampai meninggal dunia itu anakta, ya. Itu inna anzalnahu luar biasa, ya. Luar biasa. Inna anzalnahu. Ya. Termasuk itu ko engka tau mate, sebelum ilemma to mateta, alaki sikemmu tanana. Ya. Tana kuburuna iyaro. Nappa tabacang inna anzalnahu kapitu, nappa tapatama lalenna ro panunna, kaing kapanna ro to mate, maka insyaallah selama ki iyatu tanae, de nicalla tu to mateta lettu kama lino nassabari barakkana inna anzalnahu itu. Ya. Makanya cepat-cepatki kalau ada jenazah dibawa ke kuburan itu masijaki lettu koro supaya masijaki bacang iyaro inna anzalnahu, ya. Ah, ko ijo lenno, ko tani di nonno koro kubure, ya, tasuro pappasuru e patamai. Apa engka tu tala pappasuru, Budi? Tassiaga pappasuru ko di masijita? Seddimi. Makanja ko mega. Dua tellu samagi itu pappasuru e, engka nangka de nawedding mappasuru tu. Ya ko engka pappasuru pura mappacuru, nah, de nawedding tu. Jadi, pura mai mala barakka wenninna. De nawedding tu. Jadi yang kedua lagi. Ya, ko pura tu yang kedua, ya, sir makatellu, ya. Nah, sepikku ni ko pura mana mala barakka. Ya, apa boleh buat lah. Salah satunya nasa aga juga darurat ni, ya. Ya. Sininna tu malebbi itu inna anzalnahu, ya. Insya Allah de nakkedosa le tu anakta. Apalagi sekarang ini Bapak Ibu susah kita kontrol anakta. Tidak selamanya kita bersama dengan anakta. Paling sampai umur SMA, umur aliyah kita bersama, ko makkuliah ni matu, loni Makassar, loni Jakarta, ndak tahu kita apa mereka lakukan di sana. Nasai malemma iya, utelpongi, mapvideo call ka. Itu terbatas itu ya, video call. Majari telepon anakta, "Eh, Nak, sama siapa ke di situ?" Nasai, "Sendiri kamu, ndak ada orang." Padahal engka urane loppo tudang sideppe'na minum kopi. Ndak tahu kita itu. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala jagaiwi wijatta, insya Allah, di mana pun mereka berada dan bersama siapa pun mereka, tidak akan tergoda dengan lingkungan di mana mereka hidup, Bapak Ibu. Insya Allah, ko ilo doang iya. Masuk mi waktu asar. Sikona ruka pada. Ya, sebenarnya banyak hal yang ingin saya sampaikan, ya, tapi maliungi matu. Ya. Saya kira itu, Bapak Ibu, terima kasih Bapak Bupati, kami ucapkan terima kasih seluruh panitia dan seluruh hadirin hadirat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan bisa dipahami dan bisa diterapkan dalam kehidupan kita nanti, insya Allah. Saya kira demikian. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.